Kardom, adon marlitum. Kechengsi kadokave aphan sitame adap keme kardom pajir-iklo. Kardom. Neli channel along nangkehumri apot choro parpiklo kadokave aphan sitame. Pini a-video along abangke neli nanglitum aphan kimu ahan kosonsi ketun nangji ma lasi neli nanglitum aphan paklang-ikpo. Sokpun akimu kosonsi ketun nangji ma lasi neli nanglitum aphan paklang-ikpo. English pen abangke oyster mushroom pulo, don marlitum. Neli tame chiklo jon aphrang Volongkom Aji along neli tame sokpun akimu kosonsi kepangreng nangji ma neli tame charlidun-iklo. Lasi pini an abangke chiklo jon an kepleng-iklo, lasi nanglitum aphan sokpun akimu ketunsi pini a-video along abangke nangpaklang-ikpo, don marlitum. Lasi a-video abang le langpon-ik thu nang, don marlitum ho. Don marlitum, lahenlo jo akimu ke, sokpun akimu ke jo. Neli chiklo jon aphrang kepangreng pen non an abangke jo kecho thume apor anlo jo, don marlitum, lake jo. Aphar ta thepikpik anlo jo, don marlitum, lahenlo jo. Akimu ke jo. Jo, don marlitum, dak tame jo. Vangbomlo jo, angtuk vangbomlo lake jo. Akimu vangbomlo, don marlitum, dak ta akimu vangbomlo jo, achichi velang jo dak ke. Mo aphar the-opo, don marlitum, dak ta jo, lake jo, vangbomlo. Neli hem kepangreng akimu lo jo, sokpun akimu lo, don marlitum, lake jo, lahenlo jo. Lapen ke lahai along abangke vangvelang jo, angtuk si vangchotlang. Vangdappo non nini nithom aphi lote dak tame, don marlitum, jo. Lake jo. Lake jo, akimu ke. Tum labangke pini kevaipo pulo, don marlitum jo. Pini an abangke chiklo jon plenglo, lasi pini abangke chovai longpo jo, don marlitum. Lake jo. Aphar thepikpiklo labangke jo, don marlitum. Lake jo. Don marlitum, kevai nangji abangke tari hai pen abangke vai-ik nangne. Tari hai pen vailo pulote thuvok titik tang, don marlitum. Lasi eri pensi vai-ik nangji tho. Non neli tame eri pen vai-ikpo jo. Kevai tame joipik, adung an van hate. Kevai ta joipik jo, don marlitum. Lapu nangpo. Lapu, jo, don marlitum. Lahenlo jo. Sokpun akimu ke. English pen abangke oyster mushroom pulo, don marlitum, lake jo. Plang thepikpik jo, don marlitum jo. Lake jo. Labangke pini abangke cho-ik longpo jo. Pini ketun tame nangpaklangpon-ikpo nanglitum aphan. Henlo jo, don marlitum. Ki akimu abangke pini nelitum tame chotun-ikpo, cho-ikpo pulo jo. Jo, aplang ethe so kali don marlitum jo. Oyster mushroom lo, sokpun akimu lo don marlitum jo. Neli hem kepangreng-ik akimu lo jo. Lahenlo. Tasty pik, chomepik an don marlitum. Nanglitum jongsi a-details kecheng pen kosonsi kepangreng nangji ma lapen ke kechome an kosonsi kepangreng nangji ma, nanglitum a-details chini ingtung pulote neli paklang-ikji, la chiklo jon aphi along neli paklang-ikji kosonsi kepangreng nangji ma, kecheng pen kejut a-details an tame neli hadak paklang-ik lappo, lasi chonghong-ik dingnon, don marlitum. Pini abangke neli kecharli lang mati di. Chiklo jon aphrang neli training charlidunlo, non abangke neli pangrenglo lapen ke pini an abangke kechome apor an. nanglelo don marlitum. Lasi pini abangke sokpun akimu si nelitum cho-ikpo pulo cho don marlitum. Sokpun akimu ketunlo de ha don marlitum, non abangke cho neli aju abangke pidunde thangta, khali piyaj si pidun cholo don marlitum. Ketun loklo de ha don marlitum. Mo la kimu kemen anta me neli nangtum aphan paklang-ikpo don marlitum. Chonghong-ik dingno lasi. Non abangke akimu tame men-etlo lapen olai laplo. Lasi nanglitum comment along nangpachini-ik tha, kosonlo tasty o-e ma, tasty o-e ma kimu kelang pen. Sitame tasty pik an don marlitum lake. Marlitum, pini a-video abangke neli lapu-an si ington-ik kokpo. Next a-vlog along le ilitum chetong thu-ik nang. Kardom, kadokave aphan sitame, dome thakme.